Ассаламу алейкум, гьуьрметлу районэгьлияр! Малум тирвал, чи СтӀал Сулейманан тӀварунихъ галай райондиз шаиррини арифдаррин макан лугьузва. Гьакъикъатда гьакӀ язни я. Чи райондай акъатнавай кьван шаирар, гьабур кьилди са сиягьдиз къачуртӀа, са метр жеда адал чарчел. Къенин йикъалай эгечӀна чаз райондин 90 йисан юбилейдин вилик чи зурба арифдарар, шаирри, яратмишунрай, гьабурун уьмуьрдихъ галаз танишариз кӀанзава куьн. Гьелбетда, сифте и жигьетдай мецел къвезвай тӀвар Куьре Меликан. Куьре Мелик, чизва квез, 340–1410 лагьай йисара яшамиш хьайиди я. Адан бине Лезгистандин Куьредин Куьре магьал я. 12 йисан къене Грецияда, Элладада чӀехи алимривай тарсар кӀелай ва тежриба къачур адакай Лезгистанда гуьгъуьнлай инсанрин гегьенш къатар душманриз аксина къарагъардай чӀехи регьбер хьана. Адан девир кьадарсуз алан тир. Чи халкь яшамиш жезвай чилерал са къатда къецепатан чапхунчийри гьужумзавай. Меликаз Тамерланан кьушунрин тарашвилерни акуна. Са риваятда лугьузвайвал, Кур хуьр Тамерланан чапхунчийри чукӀурайди я. Гьа чӀавуз хуьре вири лезгийриз машгьур шаир яшамиш жезвай. Адалай лезгияр сад ийиз ва абурун кьиле акъвазиз алакьнай. Шаирдин тӀвар Мелик тир. Меликаз чапхунчийрин патай зулумар акуна. Чпин гъиле гьатайла, душманди ам ярхарнавай чукьвандал кутӀунна, кьулаба кьунвай туруналди гатанай, адан хирерив ва вилерив цӀай агуднай. Гуьгъуьнлай ам зиндандиз гадарна, адаз фу, яд тагуз хьана. Амма руьгьдин чӀехи Мелика вири и гужарни эхна. Лезгийрин кьушунри хуьрер душманрикай азад авурла, ам буьркьуь хьанвай. Гьелбетда, ам гуьгъуьнай секинар авуна халкьдин еке гьуьрметдивди. Гьайиф хьи, къени гьадан сур алай чка тайин жезвач, Кур хуьруьн сергьятда авазва, ну гьинал алатӀа гьадан сур тайин хьанвач. ЯтӀани ихьтин бажарагъ авай инсанар халкьди вичин рикӀелай ракъурдач. Адан яратмишунар, гьелбетда, чаз са кьадар агакьнава. Искендер Къазиева, Урусатдин са мискӀинда, гьа чӀавуз алакъаяр авай тир, амма пачагь тир гьа чӀаван девирда яшамиш жезвай, алакъаяр авай Урусатдихъ галаз, гьадаз поэмани ава, Вуч гуьрчег я рус халкь лугьуз, урус халкьдихъ галаз алакъаяр пачагьвилин гьа девирда. Ана ихтилатар самбар ава, ибурукай гьелбетда къе завай вири галай-галайвал лугьуз жедач, ктаб акъуднава чи ада куьмекдалди, гьуьрметлу Максим Гьажиева, гзаф йисара чи райондин партийно-советский органра кӀвалах авур, исятда лайихлу пенсияда авай. Гьада ктаб акъудна Куьре Мелик зурба шаир, алим ва оратор. 2008 лагьай йисуз. И чи Куьредин ярар медениятдин макандин куьмекдалди акъудна. 2015 лагьай йисуз и ктаб чна мад сефер цӀийиз акъуд хъувуна, гьелбетда, вирибурал агакьзавачтӀани школайра, гьанра чизва, адан Куьре Меликан шиирар, эсерар кӀелзава. Адан мана-метлебдин жигьетдай къачуртӀани, абур са шумуд чкадал пай жезва. Ватанпересвилин чӀалар, муьгьуьббатдин ва насигьатдин философиядин бейтер. 1995 лагьай йисуз Куьре Мелик дидедиз хьайидалай инихъ 645 йис тамам хьун Дагъустанда сифте яз къейдна. Шадвилин мярекатар гьакӀ Мегьачкъалада ва гьакӀни шаирдин хайи ватанда Курхуьрел кьиле фена. Курхуьрел адан руьгьдиз бахш яз гуьмбет хкаждай чкадал къванни эцигна шартӀунин, шаирдин тӀварцӀихъ галай мергьяметлувилин общественный фондни тешкилна. Гьелбетда, ихьтин еке кӀвалах кьилиз акъудун такьатар кӀанда. Умудзава, майдандиз гьахьтин кьегьал рухваяр чахъ аваз, куьруь са вахтунда СтӀал Сулейманаз лезгийрин Дербентда авай гьукуматдин музыкально-драматический театрдин вилик эцигна Имам Яралиева, такьатралди вичин сад. Авазва гьакӀа СтӀал Сулейманаз музейда, вичин кӀвал-музейда эцигнава, Зураб Шайдаева. Гьахьтин кьегьал рухваяр мадни хьуй чахъ, умудзава гьа къван эцигнавай чкадал ахьтин зурба касдиз еке гуьмбетни хкаждайди. Ихтилатар гзаф жеда, лугьуз кӀанзава, эхиримжи вахтара артух Куьре Меликан месэла чи вилик къарагъзавач виликдай хьиз. Эхиримжи сефер яз адан мярекат 675 йис тамам хьун талукьарна кьиле фена шаирди Курхуьрел, 26 лагьай декабрдиз, 2015 лагьай йисан. Умудзава къведай йисуз гьадан жезва мад, 680 йис жезва, им еке рекъем я, вакъиа я. Умудзава и месэла хцидаказ мад къарагъарда чна Куьре Меликдин кьегьал хва гьакӀа туна кӀандач далдадик. Гьелбетда, чӀехи шаирдикай рахадайла, лугьуз кӀанзава, Курхуьрел еке мярекатар тухвана школадин аялрини, гьадан сегьнеламишна, гьахьтин еке кӀвалахар тухвана, ятӀани умудзава къведай йисузди и кӀвалахри мадни гьерекат акатда ва вичин талукь дережадив чна гьам агакьар хъийида. Инал авазва адан шиирар, квез чизва: Къарагъ кӀвачел, къул хуьз экъечӀ. Душмандин хураз ада гьикӀ къарагъна халкь сад авунатӀа, им квезни чизва, къалурнавайди я, чкадин телевиденийрани, чи газетани гегьенш макъалаяр гайиди я, гьар юбилейдиз, тарихдин вакъиайрихъ галаз алакъалу яз. Заз квез Куьре Меликан ихтилат кудайла, гьелбетда, адан са кьве цӀар кӀелиз кӀанзава, гьадан бейтер, кьве цӀарцӀин шиирар я, чеб куьруьбур ятӀани, манадин зурба шейэр я. Инсан хьухь вун, кӀан жемир затӀ авачир, вичихъ ви ял, ви кардин хатӀ галачир. Мусурмандихъ кьиникь гала Аллагьдин, чан аламаз фикир це ви кӀвалахдиз. КӀалхандай мез атӀайтӀани пачагьри, хурай чӀалар рахада чеб къучагърин. Гьайиф къвемир, рикӀ гуз гишин мугьмандиз, аман гумир ви ял такӀан душмандиз. Вуж экъечӀда душман рекьиз женгиниз, гьадакай хва жеда халкьдин дердиниз. Гьелбетда, ихьтин еке гьиссер авай, еке бажарагъ авай шаирдикай чун яратмишзавай инсанар чешне къачуз алахъзавайди я гьадалай. Гьадан тӀварцӀизни теснифар авунвай гзаф шаирар ава. Гьабурун жергедай яз заз алай йисуз вич дидеди хайидалай инихъ 75 йис тамам жезвай чи гьуьрметлу шаиррин диде лугьузвай СтӀал Муслимат Агьмедпашаевади кхьенвай са чӀал кӀелиз кӀанзава. Къалурнач Тимураз Куьре эл ажуз. Чили чин кӀевирна, чӀугуна яргъан, тӀебиат секин яз фенвай ахварал, лап йифен пердедай акъудна къалпан, душманди лекьре хьиз вегьена хуьрел. Акъатна майдандал аслан хьиз Мелик, гьарайна: ЭкъечӀ, эл, куь къул хуьз экъечӀ. Эхирдин крариз сифтедамаз килиг, лагьана: Хизан хуьр, куь кӀвал хуьз экъечӀ. Шаирдин эвердал кӀватӀ хьана алем, гапур, кьуьк, якӀ, шишка хьел кьуна гъиле. Яракьар гвачирбур хьанайтӀа бегьем, лашарал кукӀварнай душмандин келле. КатӀ хьана алчахар, галатиз кьатӀ-кьатӀ, лаш гана чукурай пехъер хьиз хуьряй, душмандиз дар хьана дагъларин кьуд пад, ивини бархунар фена хуьлерай. Тимура туьгьметдай хьайила и ван, вучиз заз акунай Куьре эл ажуз? Вутда зал къвезвай и тӀвар-ван, къалур заз а ягьсуз Мелик имансуз. Мад фена вири эл гьужумдин хуруз. Гьар санихъ катӀ хьана аялар хуьруьн, Мелика кукӀварна чил цав а чӀавуз, эхь ийиз тахьана душмандин хъуьруьн. КицӀер хьиз пехъи тир яракьлу кьушун, мад сефер дагъвийри авунай барбатӀ, ивидихъ къаних тир пехъерин абурун, туначир сагъзамай хер алачир сад. Куьрс хьана лашар хьиз къуьнихъай агъуз, алчахрин ивидай кьацӀанвай гъилер, Куьрхуьруьн майдандал руьцер а чӀавуз тӀимилни хьаначир галудай кьилер. Гьар жуьре рангарин меликан бармак, эхирдин йикъалди аламай кьилел, чим гайи арада басрухда кьурак, акахьай дяведа аватнай чилел, галукьна меликахъ душмандин нефес. Авуна игитдиз тежер кьван гужар, вилера цӀай туна, лал жедалди сес, гадарнай зиндандиз, садазни таквар. Игитар экъечӀиз, игитрин цӀарцӀяй авадан жезва чи мад цӀийиз хуьрер, душманди гьикьадар ягъайтӀани цӀай, агъузиз хьанач чи дагъларин кьилер. А чӀехи ягъунар, зулумар акур, уьтквем хвар 600 йисар вилик, къени чахъ гала ам цава кьуна тур, зи халкьдин Шарвили, чи Куьре Мелик. Куьре Меликаз кхьенвай хьтин са гьадан тӀвар эбеди авун патахъай, гьелбетда, манида гьатун еке ам кӀвалах я, са манидиз кхьей са чӀал ава, гьам кӀелиз кӀанзава квез. Куьре Мелик. Низамидин геле аваз, эдебият тухуз вилик, азадвилин пак рекье ваз халкьдин белед хьанай Мелик. Ви гафуни туруни хьиз атӀуз хьанай душмандин рикӀ, гьатта четин макъамдани хьаначир гьич ви рикӀ гъарикӀ. Мелик, Мелик, Куьре Мелик, Куьре патан акьул-камал, гьар са кардик тир вун шерик, хайи халкьдин бахт хуьн патал. Мелик, Мелик, Куьре Мелик, чи Шагьдагъ, чи руьгьдин чешме, Мелик, Мелик, Куьре Мелик, игитвилин я вун чешме. Тимурленган азабарни эхна вуна агъузнач кьил, ваз чизвай кьван ви гафунал алайди ви халкьарин вил. Ви багьа тӀвар асиррилай ядигар яз хтанва чал, вун рикӀе аваз, вал дамахиз кхьизва за манидин чӀал. Гьелбетда, чна чи гуьгъуьнин передачайра эдебиятдин камал чи бинелу шаирар, чи лезги шиират вилик тухунин еке пай кутур Рухун Али, Етим Эмин, Алкьвадар Гьасан эфенди, СтӀал Сулейман ва гуьгъуьнин ихьтин шаиррикай чна хабардар ийида. Гьабур мад сеферда чна рикӀел хкана кӀанда, чна чаз рехъ къалурзавай чи руьгьдин даяхар, дамахар тир. Гьуьрметлу юлдашар, гьа иналди чна къенин передача куьтягьзава, яб акална, чухсагъул.